Yo yo ndi dana ndi futhi kha iṅwe review na zero afara ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe ngo subscribe, ndi khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe ngo like, vha na khou share, vha khou comment, zwi important nga maanḓa. Ndi khou livhuwesa, ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Songo ngo subscribe, songo hangwa, songo ngo subscribe. Ndo tshi vhona hafha tshi ḓo ni sumbedza ni subscribe ni itisani, ni dovhe ni posa nga ku notification bell afho. Ndi uri ndi tshi to fhedza u uploada video i khou ni sumbedza uri hey yone yange yani yange vhani vhani itele ni ḓi itele. Okay, cool. So track zwine ine nda ḓa ndi khou i reviewer na yone ya commenta kha I think the latest video kha YouTube wange kha channel ya Doc F Life. So ngo subscribe and like and comment and no share. Okay, cool. So ndi ya Chronic, it's Show You featuring Diane Raptor or Dane Raptor or Diane Raptor. Arali ni songo zwi amba zwone khombelo ni mbudze kha dzi comments kana ni ntsendele voice note ni mbudze re no kha man zwi ambisiwa so na ine track i khou wanala kha docofala.co.za na na search ya madzina ndi wana, mara link ndi ḓo ni sendela yone kha description na kha comment. Thi khou ṱoḓa uri ni mbudze uri a ni ngo i wana. Mani ri nambe ri vhe ri tshi thoma. Spank that ass in public. Let 'em know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. I spank that ass in public. Let 'em know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. Hey, she's my Mona Lisa. Hey, no fire, we are pizza. I like to show it off the mutongisa. Okay, cool, cool. Research ya kule futhi disclaimer ndi uri character ine ya khou vha i khou review ya track edzi a si ya kuma, ndi character ine show fhedzi. Cool. So first of all, huku ai i tshi to takuwa ai ngo bvisa tshiṱungu, ai ngo bvisa tshiṱungu man, ai ngo bvisa tshiṱungu. A si zwithu zwa bad. Ndi nṋe ende ndi character ine show a si no kuma, but ndi character ine show, but asi zwa bad, but I think I feel uri ni nga shuma more kha huku. Kha dzhene kha verse. So verse i tshi to thoma hafhanoni ka ndi bridge ḓo pfa kha phanḓa. Hey, ya thi ye dzhena the way man, ya thi ye dzhena the way. Zwi blind. A thi khou uri yeri Mona Lisa instead of Mona Lisa. Ho khakha nṋe kana ho khakhea thi? Mbudzeni kha dzi comments uri ho khakha nṋe kana ho khakhea thina, but ndo pfa Mona Lisa not Mona Lisa. Maybe ni madzi ndi dzina ḽa hone. Okay, a ri vhuisa nyana zwiṱuku murahu. I spank that ass in public. Let 'em know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. I spank that ass in public. Let 'em know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. Hey, she's my Mona Lisa. Hey, no. Neifa Mona Lisa. So because go joke, but I think of no Mona Lisa. Maybe the Mona Lisa, I don't know. Maybe no salam rao. But data research after video. Obviously, or definitely data research. Gary. Fire we are pizza. I like to show it off the mutongisa. Now my gang has some pizza. Baby, come over, run me like a rover. You my only one, pepper in the Casanova. Now you feel the high, must see one you sober. Get you on my heart, me young with the water. Who let you while I thought it makeup? Who done a banky when we link up? Turn my phone it in when I wake up. And then I am that the faro break up. Spank that ass in public. I got over zero, then I got the break, but hela line hela. Hey, dzi a vhuya afho nnḓa mani, dzi a vhuya mani, songo pfha ungari hey dzi a vhuya mani, ho pfhi nṋe na ene a nga ḓo break. Zwi a shanduka zwithu, songo themba zwe munamba, but verse yawe blind like iko, I think ndi nga thetshelesa verse yone. Know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. I spend that ass in public. Let them know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. Hey. Track if he show you off. Nendoro if he show you. A thi ngo kona u vhala the way. Ndo ndi vhudza uri Mangilasi o kwashea. Arali u ṱoḓa u donate, ni soko donate. Ahuna zwe ra nga ita zwone. Mangilasi o kwashea, so thi khou tou vhona the way. Track ya show you off. I really like you. I like everything about you. Hey, there's no one above you. Hey, girl, I can't live without you. Hey, she's my flower. Make love and Hey, I can't live without you. Hey, yeah, yeah. What? I can't live without you. I, hey, I. Yeah, but it's fine. I mean, I did. Anyway, track if we show you off, so. I guess it was on my express feelings down. That is. Can't live without you. She's my flower. Make love in the shower. I got superpowers. Fuck it for 1 hour. She's my wifey for lifey. Who doesn't end up my body, my finny wifey. Hey, baby, hold my hand, don't ever let go. Turn on no and a girl I get go. Girl, I'm not the player, in the tech go. Pain of them do that's a chief of pet paw. Yeah, kela verse yote ndo takaziwa nga last 4 bars. Yeah, yoda na muvava vunga ngomu, yoda na muvava vunga ngomu. But ndo takaziwa nga only last 4 bars. Yeah, kontakaza. Ndakuto ndo vibe nayo the way fear sine player, sine teko, mini don't do that chifa pepo. That sound, but let us song man nga ku deliver ko hone ku ila last 4 bars. Let them know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. I spend that ass in public. Let them know that you my bitch. Girl, I like to show you off. Girl, I like to show you off. Okay, cool. Ropera, so yeah, the Chronic Show You Off, featuring Diane Raptor or Diane Raptor or Dane Raptor. Dane Raptor. Okay, cool. Ni ḓo vhudza kha dzi comments kana muṋe wa luimbo a ntsende WhatsApp na ya kha page ya Doc F Live na ya na senda WhatsApp i ḓo swika kha nṋe. Kha Facebook wange ido swika twi kha nṋe ni mbudze uri zwi ambiswa hani hezwi zwithu, cause ndi khou shavha uri ndi ḓo farwa mapholisa vha fara. I think ro swika magumoni. Ndi nga i dovhuluselidza futhi athi sure. I don't think ndi nga i dovhuluselidza futhi. I don't think uya nga nṋe muṋe personally ndi a si nda i searcha nda ri bila track ipfi mini na uya nga nṋe ndi a si nda i searcha nda ri ḓo ri ndi pfha uri yani. So songo hangwa uri a ri ngori ḓo vha nice show, a ri ngori ḓo vha nice, and vhupfhi wanga a si vhupfhi ha dzi fene dzaṋu and vhupfhi hanga a si vhupfhi haṋu, so hovhu vhu tou vha vhupfhi hanga fhedzi. So ya nga nṋe ndi khou feel unga ndi a si thetshelese, but ndo like zwinzhi badi kha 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 luimbo. Not to amba zwa bad fhedzi, ndo like 4 bars ya second verse, ndo like first verse yoṱhe, like first verse yoṱhe yo ndakadza blind, but overall luimbo lwoṱhe I don't think ndi nga lu dovhulusa. Maybe zwi khou itiswa nga huku, arali huku maybe yo vha better than hezwinoni, at least right ina vhukhetshi nga ngomu to vhori vhukule ndo ḽane vhu Ku to pfala kule kuno kone ku to ḓo ku to vivanya. So arali yo vha i more catchy and na maipfi one a tshi nga khou tenda the way maybe nda ya dovhusa, but yanga nṋe pfuna ndi ya si dovhusa. So ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vha khou share, vha khou subscribe, vha khou like, vha khou commenta. Ndi khou ri isani phanḓa ngo ralo, and ni press ku notification bell ni ḓo kona u wana dzi video ndi tshi to fhedza u dzi uploada. Ni vhudze na vhaṅwe. Ndaa.